И дика накъост хьуна уллехь хила а хилла, хьоьца Ӏе а Ӏийна, цунах хьо дӀакъаьстича ме хьуна цуьнан мах хур бац. ХӀокху дуьнен чу дӀаваьлла хуьлийла иза, я хӀокху дуьнен чохь волуш хьо цунна тӀекхача йиш йоцуш, цуьнца ваххийна къамел дан а, и къевлина марвалла а хьан йиш йоцучу дийнахь, тӀаккха хуур ду хьуна, тӀаккха хуур бу хьуна цуьнан мах. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шу хӀора а шен доттагӀчун дин тӀехь ву шуна». Иза чӀогӀа коьрта ду, иза дика накъост хьан хилар. И хьан дика накъост хьуна уллехь валахь, АллахӀна хастам беш, и хьайна АллахӀа делла долу ниӀмат цунна хам белахь. Хьо царах дӀакъаьстича ме хьуна хуур дац хьуна церан